Nicola Zenarolla, Veneto Banca Montebelluna, classe 99, fa la differenza 2:03,41 per andare a prendersi la prima posizione nella classifica.